Allar ebadotor mazé maincé suwab de far de far, fóti kissú prektisor faida ói far. Allar mazé héndilla gorí gorí cis híinoré de asé, diyé de yíanor mazé kissú faida. Kiyá hoilé, bídiyo uggúa giyar mazé ekka ekka gúredde, WhatsApp-e gúredde dekór, zibá uggúa Japanor dhaktore de asé kensar biyaramor hotá hoiyé, híyan óilde Japanor dhaktoror hotá, híyano hoiyúm. Híyar baade aró kissú nomás foríle ki hálot óde, nomás olla de suwab diyé de na, Allar mazé beca diyé, híin Allaye nizer áte dibo, nize dibo, zikir goille Allaye suwab dibo. Kisim kisim tuáñr hár cizor mazé Allar torikar mazé ziín nobir sunnotor mazé ziín asé, nobi sallallahu alaihi wasallamor, híin bekkún suwab ókkol dibo. Fóñte aró kissú ciz ezafa asé. Foila cúrut mazé hoiyúm miswakor hotá. Miswak zibá niki hoór, miswak ibá añárar decór mazé kerum gasór sal loiyóre hoóde, kerum gas loiyóre ki goró? Kerum gas loiyóre miswak goró. Emottá ara bosór thiañ de nogorí de nogorí, ruza ailé kerum gasór guijja tuai. No? Kerum gasór guijja tuai. Tóile kerum gas loiyóre miswak goríbolla, miswak ekkán sunnotore zari zudi rakó, tuñí zari rakíle, ekkán sunnot zudi zari rakó, tóile Allar mazé 100 cóhidor suwab dibo en hoór. 100 cóhidor suwab dibo, tóile ze cóhid, cóhid ibá de asé bicí kamiyabir doroza. Héndilla 100tán doroza dibo tuáñre bolon. Lekin tuáñr nomás dua tuáñttú forat táa foribó. Uba especial uggúa tuáñlla bonus. Ekkán sunnot zodi tuñí daimon zari gorí rakó dóile. Tóile miswak ziyán asé, kerum gas, híba Allaró diba de, kerum gasór íba, hóde tuñí kerum gasór giya loiyóre miswak goró en hoór. Lekin kerum gasór giya loi, dheñça loi, cíñor loiyóre goró en hoór dua. Híba loi miswak goríle mazé mazé ki ó? Híbar, zibá loi miswak goré, íba bout suá za, há za, galot mazé giya ókkol ó, bout dhoilla bodhoilla ókkol ó. Hínor duara insánottú ki faida ó? Insánottú ki faida ó kerum gasór giya loiyóre dat dholonor zoriya? Cíñor loiyóre, kerum gas loiyóre. Insánottú ki faida ó? Tura bout zudi tuñí zibá loi dhola-tola goríba, híba tuáñr datot bazi táibo, híbar ges ókkol tuáñr datot gólibó, tuáñr de asé gale de asé niyác thanibá de gólaiba de, tuáñr gale niyác thanibó, gólibó, nelibó, iínor mazé de asé bitamin ókkol bútor mikká zaibó, ar tuáñr datot mazé de asé íbattú bitamin ókkol bútore zaibó. Tóile ibáye ki hoódde? Ibáye tuáñr juaniré rongin goríbo en hoódde. Kiyé? Tar bála, híyante durot asé, miswak kerum gas loi goríle suwab ó alada faiba, yar baade kerum gasór faida alada foódde, yían hoódde. Kerum gasór faida alada foódde. Kende? Dóro, kerum gasór sal zodi tuñí bizat diyóre zodi tuñí háiyo dóile, bizat diyóre faní gín háiyo dóile, tuáñttú juaniye gotgoraibó en hoódde. Duniyai de teknikelot foóñiccé de étella bana Sodoliya dhaktor semfaror uzu, dhaktor hánar uzu, Sodoliyar hódiri eriya, mane farmesir uzu, añáráttu kiyal uda héçe uá, gar torbiyot keéne yéno, bana Ingirazi dabair uzu. Lekin añárar zibá niki orijinal dabai asé, añárar Nobi sallallahu alaihi wasallamor torikar mazé zibá especialist dabai asé, ibá óilde añárálla beci better, beci mozbuti dabai. Lekin añára cis ibáre giyan gorir, mane hom gorí félaiyi, ki hoódde? Ehón hoódde zondis biyaramor dabai uddá tula ocútor mazé nai, hoódde dhaktor hána foóñiccé en hoór. Ítara dóri farer en hoór. Ítara ki loi dóredde? Eçé maincé ziín tuai feñçai óre cis ókkol bana, ate tula, ar noóile sunnoti ham ziín asé híin bana, híin dhaktor ókkol loi zaiyóre risarc goríyóre, bafe cinti saiyóre, híinoré diyóre, ata loi maki tuáñre diyé diya. Tuñí iín nohór ya uún hás cúru goijjó. Te étalla bóliyóre Nobi sallallahu alaihi wasallamor ar zibá córiyot asé, Allar de asé zibá kanun asé, ibár bútore suwab ó asé, baade aró ki asé, dhaktori ó asé. Yián beci faidar hotá, ekkán faida. Há? Onora kerum gasór sal bizat de hái saiyó, 40 bosóijja, 20 bosóijja ói zaibagói, juani gotgoraibó de. Wokto uggúa héndilla asé, ehón soler de. Ín Allar mazé no buzaibo, ín ziyata raké de, juani gotgora de. Yar baade aró hoto kisímor faida asé, Allah behétore zane, hétolla buli óre yián goittó hoódde. Kerim gasór sal ar kerim gas loi miswak goró yián. Dusára hotá hoódde, zibá niki Japanor dhaktor uggúaye, íba yó uggúa musolman dhaktor, híbaye uggúa duniyair mazé kitab leikké, bicí mozbut gorí óre. Íba yó uggúa dhoóñr sáñsdaror bútore. Kitab híbar mazé lekédde, kensar biyaramor dabai duniyai thíyaye tuwai no fadde, eçé aicanotor mazé híbaye lekí de, manúic uggúattú zodi kensar biyaramor dabai zodi thík, kensar biyaram no óito mone hoilé manúic íbattú hoóde hom se hom bosóror mazé 20 óite 25 din manúic íbattú ki gorá foribó de? Uwaiccá táka foribó, óbi 10 gónda óite 12 gónda. Eén hoóra dhaktor íbar giyar mazé aiyér de. Ho gónda? 10 gónda óite 12 gónda. Mane, tóile 20 óite 25 din eén hoór. Allar mazé añáráre ki goijjé? Ajib karbar. Ajib karbar. Allaye hoódde ki, zendila hálotor, endila hálot. Allah hoódde, tuáñra bosór uggúa ruza di feçái de, íbar mazé de aññí sóab diyum bicí gorí óre. Bicí gorí sóab diyum. Ar íbar fúañti cefa ókkol di feçáiyum tuáñralla. Íbar fúañti ki di feçáiyum? Cefa ókkol di feçáiyum. Híba zettót tuáñra kayem goríba, tuáñra híba cefa íbar mazé tuáñra táiba, tuáñrattú faida óibo. Híba mozin solilé. Islamor de asé, no fori en hodom, Islamor mazé de asé, tuñí fonná forogói edde no forogói, Allar ahkam ziín asé, iínoré mani solodde óile, ibár mazé tuáñra Allar mazé sóab de, ohóna dibo de dibo hono hoó, duniyair mazé yó hár ciz, hár biyaramottú de asé tuáñre mehfúz, tuáñre hefazot rakibó Allaye en hoó de. Zisiyan. Edde dhoktori báiye, acanotor mazé duniya olaye híbar uggúa dhoóñr saiye wad di. Tui ehén ciz, ibá keéngorí faili en hoiyóre. Fore te de asé buzái diyé de ki, hode 20 óite 25 din uwaiccá táa foribó bosórot. 10 óite 12 gónda bosóror mazé de asé, 10 óite 12 góndar dóre 20-25 din de asé manúic uggúattú uwaiccá táa foribó, uwaiccá táaile ibá kensar no óibo. Kiyólla kensar biyaramor zibá uggúa, feçor mazé uggúa kensar neele de híba de asé zuni muniye uwaiccá táaile híbare de asé thani felaibó. Thaniyóre háiyore de asé híbare ahár banai, gú banaiyóre mecinottú baáre nelai di felaibó. Fore zaiyóre híba giyé ói no faribó, kat ói no faribó, íba de asé biyaram boni no faribó. Kiyá? Feçor mazé ahár de tor no far mottor, thuma, thema thema diyóre zibá biyaram neille híba zuni muniye thaniyóre hái felaiyé en hoitó sádde. Te híyan duniya olaye risarc goríyore borabor ói faiyé de íbar uggúa etolla etó sai uggúa eward diyé bicí dhoóñr sai. Tóile cisiyán yíanottú yían buzá zadde Allar zedún ahkam asé, Allar zedún torika asé, Nobi sallallahu alaihi wasallamor zedún de asé, torika asé, sunnot asé, iín beggúnor bútore Allaye sóab diyé, híyar baade zaiyóre hár biyaramottú cefá yó diyé. Onora zara niki ibáre mukammol bábe kayem goríyore rakíba, zara niki din Islamore ful pawar diyóre kontrol gorí rakíba, Allaye héndilla hefazot gorí fare. Honó cók suba sára forók no foré. Híyanor fúañti aró ekkán, ibá uggúa hádis. Hozorot Musa alaihissalamor zobanar mazé bóle bicí zor derar. Tóile aññí fori loon no fai, maincór foijja hotá hoitó. Bicí zor der. Te zor derar. De asé Allah loiyóre sual goijjé, "Ya Allah, etókkán zor dos en hoór?" Hóde, "Tóile ar zor no dilam, zor no der." Zor no derar hé bosór ziín duniya gura dán óiye, solín, dánottí solí neille de beggín tita óiye en hoór. Zará hoiyé, ítara hoói fare hádisor hálot hoddúr, hádis sóiyi hoddúr, na sóiyi hoddúr, tará hoói fare, aññí ar zonottú fúni ainní duwa. Hóde ki, hé bosór ziín dán óiye, giyú ók, dán ók, zobinottú ziín neille eriya, iín beggín nelaiyóre saádde, mane soil dóijje, dán dóijje, intu soil aiccé, giyú aiccé, iín beggín tita. Allah loi sual, "Ya Allah, iín hon hísabor ham óiye, e bosór beggún tita, ziín hái iín tita, ziín harbar, iín hon hísabor harbar, gula gala dór de iín beggín tita." Hóde zor no dito hoiyós, zor dito bóliyoré, mui zodi zor ditum, Allah hóde ki aññí zor ditam, zobinottú zibá uggúa tita neilto, obar. Híba de asé gulaiye hái no faittó. honó két kolaiye thani loi no faittó, mui zot diyóre duwai loi zaitum boi. Ki hoitó de? Mui zot diyóre duwai loi zaitum boi. Lekin tui zot no ditó mana goijjós de, añí tor hotár uore zot no di de. Ó tita zeéñtte neille, híin de asé két kola zobine gula galaiye lof faiyé, tita híin de asé gula galaiye thani félaiye gula tita óigiyoi. Tóile buzó, Allaye ziyán goré, yiáne bicí behétor bálai goré. Ek teke zine Islam hoó de cis íbare, cis íbar mazé ziyán goríba, yián óilde bicí kamiyabi cis. Suwab ó, héçe uore cefa yó, no? Tóile Allaye de de híyanor mazé arekkána gorí, zodi se tuñí uzan suzan, ettú hoddúr, intú hoddúr, intú hoddúr, hé híyanor mazé dán tán to duwa gón eilé de migin tita yó bone diya. Lekin Allar hókum zendilla accíl endilla borabor óito, uin beggún háiyo faittó. Wokto yián, baki behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Oinno honó mikká share, like goríba, kobi kobi zodi fursa, incállah, Allaye zodi toufik de, Romzan Córif bicí kimoti, inore onora apnao, yiánor duara faida óibo, Allaye zodi basa raké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.